mehi , et väga hästi läks nagu näha, et sain üle pika ja Eesti meesti tiitli ja päev algas ka suhteliselt hästi, et sain kvalifikatsioonis kolmanda aja ja esimese neljakesi olime just 1,3 sekundi sees, et tõotas tulla väga põnev võitlus. Õnneks esimene start sain kohe ees minema, teised konkurent pakendused läksis hukkumisse ja see tegi mu elu nagu vähe lihtsamaks, et sai kohe just tanni taga teist kohta hoida ja tuli lihtne teine koht. Kolmas teist start läksin juba mõttega, et ma valisin kolmas koht saada ja kuigi start läks halvasti ja vaatasin, et siis läheb päris keerulisest, ma pean kõvasti pingutama hakata, aga konkurent ees eksisid ja ise kasutasin ära ja pool sõiduga olin juba kolmas ja lihtsalt hoidsin seda kohta lõppu ja kõik läks hästi. Ei, selles mõttes, et Eestis on ikkagi sõitjad on nii vähe, et ei ole siin 40 mees puud, aga et ma luulan ikka ise ka nagu aru saada, mitu ma olen ja nii palju ettepool ikka näed ja no muidugi näidati ka ainult boksist, et kõik on okei ja ei olnud ausõdes, et juba nii kaua sõitnud ja eks ta natukes ikka oli, aga midagi väga võtta. Et tegelikult ma olen juba praegu kuu aega juba Ardi Roosi juurde nii-öelda personaaltreener ja jätkame ka seda edasi, et ülejäänud asjad on lahtsalt.